Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama Jaser. Oh iya, kali ini Jaser akan uap pemirsa. Karena Jaser masih batuk pilek. Ini yang terakhir kalinya Jaser uap pemirsa. Itu doanya ya agar Jaser cepat sembuh, cepat kebuang segala penyakitnya. Sekarang aku lagi ngantri untuk diuap ya nah. Masih ada kakak yang lagi uap juga di dalam. Aku diantar sama bunda, sama ayah ya nak ya. Oh iya, saudaraku semuanya, untuk yang seumuran Jaser atau di atas Jaser atau orang tua juga, pesan saja, bisa juga kok untuk diuap dimanapun di dekat klinik terdekat, bisa juga diuap kok. Nah, pesan dari Jaser untuk saudara-saudara Jaser semuanya, jangan takut ya untuk diuap, meskipun nanti agak sedikit nangis. Mungkin karena efek ngerasa terganggu aja. Halo Acel. Jangan tegang ya nak, nggak apa-apa nak, berobat nak. Tegang sih nak. Kenapa tegang? Obat tisu ya? Ini. Tuh, Jaser nggak nangis tuh diuap. Nah, Jaser kan jagoan ya. Buat saudara-saudaraku semuanya yang ingin mau diuap untuk usia balita, bayi, jangan takut ya, Acil aja nggak nangis. Ini bundanya. Halo. Punya emang ada rasanya. Ini sengaja dilepas untuk maskernya agar untuk balita atau bayi nggak terasa terganggu, yang dampak menjadi membuat bayi nangis. Ini dilepas biar nggak nangis ya.
Buktinya Acel betah, nggak nangis ya. Halo. Halo. Ini bundaku. Halo. Halo. Oke, saudaraku semuanya, pemirsa YouTube. Sekian dulu video dari Jaser. Bantu subscribe, like, comment, and share-nya ya. Blam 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 blam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.